Well, mientras tur hende sa for di 60 aña pasá kaba ku nos tin un statuut ku ta habri aña parlamentario nobo riba e di 2 djamars di luna di sèptèmber, toch organisadónan di training di desaster no a tene kuenta ku esei. Mañan mainta sentro di siudat lo ta un kaos mas grandi ainda pasobra lo sera kamindanan i lo tin un training di desaster na aeropuerto. Kada 2 aña mester tin un ehersisio kompleto di un emergensia na aeropuerto den kua lo mester usa vários departamento di gobièrnu i aeropuerto mes pa pidi nan tempu di respondé i midi nan tempu di respondé i e forma di traha huntu i si ta logra e resultado deseá. Lo sera aeropuerto for di 8:35 di mainta pa 10:30 pa tur servisio di tráfiko aéreo, pero lo sigui prosesá pasahero. E kamindanan di akseso pa bai i bini aeropuerto lo ta será pa tur tráfiko. E rotonde na aeropuerto lo ta habrí pa duna akseso na e terminal, pero e kaminda prinsipal ku ta kuminsá na Price Smart pa rotonde Las Américas lo no ta aksesibel pa tráfiko, ku eksepshon di vuelonan ku lo atendé, vehíkulonan, diskulpa, ku lo atendé emergensia te na final di e ehersisio. Aeropuerto ta rekomendá pasaheronan ku ta biaha den oranan di mainta djamars pa yega 3 ora promé ku salida di vuelo, mirando ku e kamindanan pa aeropuerto lo ta será.